Zülo weyo hino hi All India Radio Kohima, atsa hi keba pe 6 minute 40 da, show aro Chakhesang mhethoro tsüwode, wini tsuan helo esedze nülode. Seka meyero, Kohima Smart City Development Limited nü Smart City Mission Anniversary sinni we nilho belo. Principal Secretary KD Vizo nü city mhu bothre de zeu emime du kwa. CEO KSCDL K Thinyo nü kepu. Atsa ketso Kohima Smart City nü projects 15 belo projects 37 tsütsoda shisonü pu. Le Nagaland Olympic Association nü Olympic Day Run 2022 tsütso belo. Edzero, Nagaland lo Smart Cities bero züsonü Kohima Smart City Development Limited mechi aja Smart City Mission metso zü mepfo senni tso zü nilho belo esebo Sabka Bharat Nikharta Bharat she zü meji sonü Action shichele Capital Cultural Hall Kohima lo. India lo Smart City Mission hi Prime Minister Narendra Modi nü 2025 June 25 ni khuli hi. Kehue hi Smart City 3 bezülo September 2026 kizü kethelo. Mapulo Chief Minister we Principal Secretary KD Vizo nü Nagaland hi bodzülo sedemo kesü pfo pumetse hi, aru city metse kezü le metse zü ada pfosonü metse kezhe hi mo sü zü pu hi. Kerhura kebu kezo zü tsülo michi tsülo mo kesü le metsüro michi pfo kezei mo sü kezü pu hi. Dele therüjü kengu sonü ejo tololo tsüro zülo medulo kephri zü tsüde zü dzelo pfo pui pumetse hi. City lo tsübo mejo pfo sheküsü pu mewe michi pfo keze hi. Eshü Kohima thretre hi kerhura zute zü moi drainage system hi aro kezo ti mo sonü bela. Sho hi tsü de sonü kehue hi emhu bothre hi mo sa shi michi pfo pu hi. Atsa public transport metsü vitere tsü zü aga hi tsümewe pe mo sü zü katru bela, sho atsa atsa i tsü threde zü muni tephe atsa atsa dze ile techi dze mesü sonü phe tsü mo sü zü pfo keze hi. Principal Secretary nü kepu mherhü shütilo mo de le hie zü lhi sü de ya. Atsa lhi kelhi mirondu khaya city michi rhi tsü sonü be. Hi dze hilo Smart City Performance weshe de zeu eminu metsü phe hi be mede mo shia. Vizo nü Kohima Smart City we mhetho rhi tsü sonü tsüru be kezüro hi zoson ethu sonü be. Le Kohima Smart City hi tephe North Eastern shü lo metse kele le smart kele prede zü le cities ro zosonü role model kele tsüde zü lekezo be shisonü pfo pun keze hi. Kohima Smart City hi atsa ketso projects 15 belo 37 tsütsolo kezü pu hi. Chief Executive Officer, CEO Kohima Smart City Development Limited, K Thinyo nü pumiche hi. Ajo Smart Cities Mission 70 tso zü nilho bezünhe kehuelo pu. Thinyo nü kepu Kohima Smart City Project tsüde zeu kesuwelon ka crore 100 parha parha mezo de zü be, neshi atsa hi boke de sonü crore 565 funding pattern shichele lhataku le cherü Ministry of Housing and Urban Affairs nye phulo wu crore 465 nü katida. Pun kepu Kohima Smart City area throlo hi eshü municipal wards seni, Midland, D Block, New Market, Dockland, Naga Bazar, Choto Bosti le kezheke hiro hi acres 278 bezü. Atsa ICCC, Capital Hall Centre, beautification works, New Market le community building, pedestrian friendly footpath le mobility hotspots hiro hi beda. Pun kepu atsa hi tsübo zü multi-level parking, Old Medical Directorate lo le NST bus station lo kebe, walkable street, cycle track hiro hi phede zü ethrükin hi ketsülolo tsütsode zü sove. CEO michi pu dele kütsü projects ketse City Centre Local Ground Redevelopment, Battle Tank Redevelopment le Community Buildings, Parking le Commercial Facilities be zübi sededa sho taka June mhujülo tsütsode zü pfo puhi. Coal Ministry nü kepu domestic raw coking coal production hi current fiscal lo keheso nü be million tons tiche sebi wude zü mepfolo million tons 60.9 sho hihi theze cherübi keheso nü be shi. Ministry nü 2026 nyeshü million tons 64 bi kehede zü sove. Ministry nü kepu atsa hi 24 lo hi domestic raw coking coal washing capacity nü million tons 21 bi be. Coal India Limited nü washeries ketse taku capacity million tons 60 24 lo hi fo wude zü puro mheshü be. Union Home Minister Amit Shah nü kepu disaster management we budgetary provisions tsükehe theze 62 throda wude zü 28 lo hi Prime Minister Narendra Modi nü linü son kebe lolo. Ese hi Parliamentary Consultative Committee mapu disaster management zelo Statue of Liberty kavadai nhie Gujarat lo be zü nhie ese ru hi puhi. Pun kepu atsa hi sorkari bekütsü Prime Minister Narendra Modi lo bekütsü rohi disaster management ze hilo mheme dulo mhetsü kehe sonü be relief vo küzü lo lo michi le puro rhitsü sonü mhero küsoti vü sonü be shi. Sho sha michi pu dele kütsü pu ministry shiro National Disaster Management Authority le National Disaster Response Force puro rhitsü sonü mhetho states le Union Territories rohi khruhi le evite retsü kütsü ro le prisa lo michi khruhi kütsü tsü puro meke mehu wetsü lo wude kütsü nhie shia. Edze rohi News on AIR app le YouTube channel AIR News Kohima lo michi enü lo chü. Union Minister for Social Service and Empowerment Dr. Virendra Kumar nü va pangu so zo mapu Central Advisory Board on Disability shezü 2005 ni New Delhi lo bezü nhie ghashü tsühi. Minister of State Pratima Bhaumik le states le Union Territories chirkinhi we ministers ro mapu lo tewulo. Central Advisory Board nü disability sector moilalhimi nhialo hi bezü Rights of Persons with Disabilities RPWD Act 2016, Accessible India Campaign, Unique Disability Identity Card Project, DDRS, DDRC, metso metezü le National Action Plan for Skill Development of Persons with Disabilities, Disability Pension le kejüro fo keta kütsü tsülo. Board nü states le Union Territories rolo RPWD ejo fo metelo de State Advisory Boards le District Level Committees metso prezü, District Level Courts designate sezü le Independent Commissioners PWDs lo appoint tsü hi mala shice le tsülo shisonü fo ghashü khihi. Chukitong Town le Doyang Bridge Wokha District ro kebe kebalo NH2 le die therü sonü emu de zeo Wokha Deputy Commissioner Ajit Kumar Ranjan nü medical le mo sübi sonü evite retsü züro nhie kepu Zero Point Doyang Sungro Alichan gha hi telo ide traffic lo do zü teri de zeo kadzü mu de küzü hi nyuha le etsoro hi fo mete zü tsülo lo hi shisonü fo ghashü khihia. Nagaland Olympic Association, NOA nü Global Sports Fraternity Quaison aja IG Stadium Kohima lo Olympic Day Run 2022 belo. Sebo Together for a Peaceful World shezülo. Rural Development we Minister Mütsübo Jamir nü special guest sürü kepu mepfo wude kütsüba hi Olympic Day hi wekehe sonü rüzhü letre tezü letre muni mhekakru tsü sonü be shi. Pun meche kütsü künozo we edition Nagaland Olympics bekütsü hi atsathi August 10 bede. Sho NOA throlo district medu rüzhülo telüsonü ezü kütsü chüde shi. Vakirikelezo Nagaland Olympic and Paralympic Games 2022 mo Lalhi rodzelo keso kütsü chüde ve. Secretary General NOA Abu Metha Michi pu kütsü rüzhü chü küzü lolo imi nu kwe kütsü chülo rüzhü throlo hi ezhe kadedie zü, imi nu kadedie zü tewu sonü kwe sonü mhetsü kütsü chülo. Naga Miro Michi sho tewu kwe sonü rüzhü lolo kelele kwe kütsü chülo mo sü shi. Naga Ramiro sho rüzhü lo rhi chü son chü kebe hi thru hi de shi Michi vo pu hi. Rüzhü lo bekütsü nhie hi te kütsü hi categories kadedie chü sonü mefo lolo zo sonü races ro Michi beloa. Golden Achievement Award lo Indian mi Vijay Amritraj hi 2024 dzelo ngulo. Kewe zatre hi mefo preso International Tennis Hall of Fame le International Tennis Federation ron pfotsü. Tumin tennis rüzhü lo hi administration, promotion le education lo hi we sonü beya le katha Michi mhetho chü sonü beya puro pfotsü kütsü chü. Award hi sho kedzü kütsü nilho lo London lo Amritraj puwe therhu pfotsü sonü bekütsü nhie pun kewe zatre hi puwe baje kütsü chü hi. Amritraj hi tennis lo weshe sonü therhu katru pfü sonü wu. Hi zü sonü punü India mi mi kerükele player kele chü sonü ATA Tour lo professional ngulo. Edzero pu dele hi de. Kohima Smart City Development Limited na Smart City Mission Anniversary seni we nilho belo. Principal Secretary KD Vizo na city mhu bo threde zeu emi medu kwa. CEO KSCDL K Thünio nü kepu, atsa ketso Kohima Smart City nü projects 50 belo 17 chülo da shi. Le Nagaland Olympic Association nü Olympic Day Run 2022 tsütso belo. Edzero tsoda.